Аллаху акбар, Аллаху акбар. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد Фӏыщӏэр нэгъэсауэ зыхуэфащэр ди Тхьэшхуэращи, къыдитар тхуихъумэну, нэхъыбэжи къыдитыну дыщыгугъыу фӏыщӏэ абы худощӏ. Щыхьэт дытохъуэ Аллаху Тэхьэлам и закъуэныгъэм, Тхьэуэ убж хъуну нэгъуэщӏ зэрыщымыӏэм. Щыхьэт дытохъуэ Мухьэммэд лъапӏэм, сэллаллаху алейхи уэсэлэмым, и бегъымбарыгъэм, иужьрей лӏыкӏуэу къызэрагъэкӏуэжам, и къалэнри нэгъэсауэ зэригъэзэщӏам. Муслъымэн джэмаат. Ислъам диным нэхъыбэ дыдэу гулъытэ зыхуищӏа ӏуэхугъуэхэм ящыщщ. Цӏыхум и хьэлыр, и хьэл-щэныр зэтегъэувэныр, хьэлыншагъэ щыӏэхэм ар ящихъумэныр. Муслъымэн цӏыхум хьэл дахэ щыхэлъым и дей дин зэрихьэри дахэу адрейхэм ялъагъу. Ауэ и хьэлыр щыӏейм и дей ар дин зэрихьэм хуахь. Ди хъутӏбэ блэкӏам хьэл мыхъумыщӏэхэм ящыщ зы къыхэдгъэщауэ щыта цӏыхум имыӏэр иӏэ хуэдэу, имейр ей хуэдэу, бгъэдэмылъыр ар мылъкуми, щӏэныгъэми бгъэдэлъ хуэдэу, хузэфӏэмыкӏыр хузэфӏэкӏ хуэдэу зищӏыныр, ар зэрыикӏагъэр икӏи зэрыхьэлыншагъэр. Ноби а ӏуэхугъуэм къыпыдощэ, нобэ апхуэдэ хьэл мыхъумыщӏэхэр къызыхэкӏ щхьэусыгъуэхэм дытепсэлъыхьыну, я хущхъуэгъуэхэри къыхэдгъэщыну Алыхьым жиӏэмэ. Тӏэ, апхуэдэ щытыкӏэм и щхьэусыгъуэ нэхъ ин дыдэхэм ящыщщ цӏыхум и фӏэщхъуныгъэр, и ӏиманыр нэгъэсауэ зэрыщымытыр, Алыхьым къритамкӏэ арэзыуэ щытын зэрыхуейр зэрыщыгъупщэр. Муӏмин цӏыхум ӏуэхуфӏ илэжьу мы дунейм тетмэ, фэлэнухьиеннэху хьэятэн тӏэйибэ, гъащӏэ дахэ къедгъэгъэщӏэнущ абы жери Алыхьым къегъэгугъэ. Щӏэныгъэлӏ куэдым зэрыжаӏэмкӏэ, гъащӏэ дахэу Алыхьыр цӏыхум къызэрыхуэупсэнур къэнагъэт хьэлыр къыхилъхьэныращ, нэгъуэщӏу жыпӏэмкӏэ, жыпӏэмэ, иӏэмкӏэ арэзыуэ, абы и фӏыщӏэ ищӏу, абы и ӏэфӏагъэр зэхищӏу ищӏыныра. Мыдкӏэ дугьэ щытщӏкӏэ, Рэббэна атина фи дунья хьэсэнэ, уэ фил ахирэти хьэсэнэ, жытӏэурэ долъаӏуэ. Уэ ди Тхьэ, къыдэт дунеягъэкӏэ дахэр, ахърэткӏи дахэр. Мис ар щыжытӏэм и дей, Дунеягъэкӏэ дахэм и щапхъэу щӏэныгъэлӏ куэдым къахь, мис а къуатамкӏэ уарэзыуэ ущытыныр. Ауэ хьэл дахэр къызыхуэтым и ныбэ из зэи хъунукъым. Зи ныбэ изхэми нэхъ насыпыфӏэ мы дунейм темыту къыщыхъуну. Езым и ныбэ имызми из хуэдэу зыкъигъэлъэгъуэну. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, а ныбэ изыгъэр ехъулӏэныгъэу щыӏэм я нэхъ ину къыщохъу абы. Адэкӏэ мы зи гугъу тщӏы хьэл мыхъумыщӏэм и щхьэусыгъуэ нэхъ ин дыдэхэм ящыщщ. Нобэ куэдым загъэпӏиину, зэрыщымытым хуэдэу зыкъагъэлъэгъуэну мы ӏэмэпсымэщӏэ къежьахэр абы теухуауэ ӏэмалыфӏ абы къазэрыритыр. Мис апхуэдэу зызыгъэпӏийуэ абы къиувэхэм, мис ахэр зылъагъум къыфӏощӏ адрейхэм а къагъэлъагъуэ хъуар яӏэу, ябгъэдэлъу, езыхэм ейуэ. Щаӏэкӏэ ахэри насыпыфӏэу. Абы къыхэкӏкӏэ езыри а псэукӏэм лъэпэрапэу кӏэлъожэ. Зыгуэр къехъулӏэмэ, ар егъэпӏий, къемыхъулӏэмэ, къехъулӏа хуэдэу зегъэпӏий. Ауэдэм къыгурыӏуэкъым, а зыдэплъейхэр езым нэхърэ нэхъ тхьэмыщкӏэжу щытынкӏэ зэрыхъуфынур. Мылъкукӏэ мытхьэмыщкӏэми, акъылкӏэ тхьэмыщкӏэу зэрыщытыфынур ар. Къыгурыӏуэкъым абы цӏыхум нэхъ дахэ дыдэу къыхуэгъэлъэгъуэнур къызэригъэлъагъуэр, ар и хьэлщ, ауэ къимыгъэлъагъуэу къанэр нэхъыбэжу зэрыщытыр икӏи а нэхъыбэжыр нэхъ ӏейуэ зэрыщытынкӏэ хъунур. Мыдкӏэ цӏыхум зыкъигъэлъэгъуэну фӏэфӏу, адрей цӏыхухэм къыдалъагъум куэд трищӏыхьу, зыгуэр къыщытхъумэ, и дуней гуфӏэгъуэу, зыгуэр къыхуэпсалъэмэ, ар и хьэдагъэу, мис апхуэдэ гупсысэкӏэ зиӏэ цӏыхум Хэлъыну а хьэл мыхъумыщӏэ зи гугъу тщӏыр. Цӏыхухэм я щытхъу къилэжьын, цӏыхухэм я бзэгум къелын папщӏэ абы сыт хуэдэуи зищӏыфыну, сыт хуэдэ сурэтми иувэфыну. Муслъымэн жэмыхьэт, мы ӏуэхугъуэр зэрымыдахэр, мы хьэлри зэрыхьэл мыхъумыщӏэр къыдгурыӏуамэ, ди щхьэкӏэ мыбы щыщ гуэр тхэлъмэ, икӏэщӏыпӏэкӏэ зыхэнын хуей. Мыбы мыхъумыщӏагъэу къыдэкӏуэр нэгъуэщӏхэми къагурыдгъэӏуэн хуей. Нэхъыбэрэ тепсэлъыхьын хуей мыбы мыр къызыхэкӏым, мыбы зэрану къихьым, мыбы хущхъуэгъуэу иӏэм. Тепсэлъыхьыным и мызакъуэу дэ щапхъэ дахуэхъун хуей цӏыхум, къыддалъагъун хуей цӏыхухэм фэрыщӏагъ зэрытхэмылъыр, фэрыщӏу дызэрыщымытыр, димыӏэр диӏэ хуэдэу зызэрыдмыщӏыр. Зыгуэр димыӏэмэ, зыгуэр тхузэфӏэмыкӏмэ, абы дыщӏриукӏытэжын щыӏэкъым, абы гуэныхьи емыкӏуи хэлъым. Атӏэ гуэныхьри емыкӏури зыхэлъыр Уиӏэ хуэдэу зыкъэбгъэлъэгъуэну, зыкъэбгъэлъагъуэурэ уи динми, уи напэми, уи щӏыхьми зэран уахуэхъужынра? Иужь дыдэу шыӏэныгъэм и мыхьэнэр зэрыиныр зэи тщыгъупщэ хъуну мы дунеягъэм дытетыхукӏэ. И хъуреягъэр узыӏэпызышэн защӏэ. Плъагъуу хъуам ухуейуэ къыпщыхъунур бетэмал, ауэ мы гъащӏэр зэрыкӏэщӏыр, пщэдей псори къэнэжу уи Тхьэм уи закъуэу къызэрыхуэнэжынур. Мис ар къыбгурыӏуэжмэ, иджыпсту зыхуэбгъэшэчыну, зыхуомыгъэшэчмэ, пщэдей нэгъуэщӏ зыгуэр уагъэшэчыну. Аллаху Тэхьэлам сэбэп тхуищӏ нобэ зэхэтхар. Ди диным дыхуэфэщэжу, дэнэкӏэ дыщыӏэми абы дыхуэпэжу Алыхьым дигъэпсэу, и арэзыныгъэр къэдлэжьауэ и пащхьэ дришэж. Амин. Акъулу къаули хаза, уа астагъфируллахьа ли уа лакум уа лисаирил муслимин, фастагъфируху уа тубу илейхи иннаху хуа ттэуабур рахьим.